O ha sakao achai phaiwi tini sal tal naina hinwi phaimani, phiyaba jora kisa ni jorao no jora hamya wngma bai sakni yakrok se bai thangpaimani. Aboni yakulono tini salsa luku kuthum panda hinwi Lephunga rwng nokhlao khaijakmani bubagra bai naikoljagwi. Aboni jagao phaino tini kokthum thumnai, koktwma thumnairokni bwskango phaiwi mai machaya ogo twi kwrwi, ogo mai kwrwi hinwi kabwi tongkha. O joraono bubagra nahorwi bubagrani koktwmarokno khwnawi tini mokolni muktwi kuplung wngwi hao kwsarjak o khoroksa Tiprasa. Obo hairokno nugwino hasteni maya gwnang bubagra hinjaknai sawi khwnarikha lukurokno. Tini gwnang borok hinjaknairok dophano hamjakya, kwrwi borok hinjaknairok dophani bagwi samung khaio, mai chaya ogo twi kwrwi, ogo mai kwrwi khai phano tini dophano mwthangna bagwi choba khaio. O khoroksa Tiprasani mokolni muktwi nugwi o kokrokno sawi khwnarikha bubagra. Tini kwrwi nukhung chukyarokni bisingtwino o hasteo laibuma swnamjaknai. Norok nasingwi tongdi, thansano tongdi, khorang kaisa khai salsa ya salsa yoksama manai chwng Tiprasa hinjaknairok tei waisa kiphilwi manai chini laibumarok hinwi sawi khwnarimani lukurokni bwskango bubagra. O Lephungani luku kuthum panda, kotor luku kuthum pandao o kokrokno khwnawi tini bubagrani bisingtwi o kokrok khwnawi amchaini lukurok belai kheno tini kha tongthokjak laiwi borokni bisingtwi teibo kha bacha laiwi dophani bagwi choba khainani chaya nangya kha phano choba khai thangnai hinwi sawi khwnarikha bubagrano.